Josie Felix Edobo Ugiagbe. Emi nu me be dene na, ena ogyo me we. So shall it be. Ke dene na kpa. So shall we. Ma me mi ni uwe. So shall Uyo balo. Una yeve, una yakuve. Now I'm a single mother of three children, wey I never wish to be. For today henceforth, I lay a curse for the entire Edobo family. So shall it be. With your children. Apart from my three children. Why? Peace will be far away for entire Felix Edobo Ugiagbe family. Don't know why I will. For 12 years, Ibabie marriage, Ugbene, Ebiero, Eve, Obalo, Oseka, Igbe, Eimu, Owaka. Why you come still dey cry when you know say the marriage no good? Wala abatove, etele la, afiariave, eveve, omohuo, toki kegbeni re avie, apart from a money beer. Why? A money. Why? Eveve, you know, My sister, enter house. Enter house, you don already born for there. Why curse? Josie Felix Edobo Ugiagbe. Okpe, okpe amona, okpe amona lo nega. Ena ogyo me we. So shall it be. Kedene lakpa. Wetin so shall it be? Wetin dey be? So shall Uyo balo. Una yeve, una yakuve. Oh. Now I'm a single mother of three children, wey I never wish to be. For today henceforth, I lay a curse for the entire Edobo family. So shall it be. Apart from my three children. Why? Peace will be far away for entire Felix Edobo Ugiagbe family. Don't know why I will. For 12 years, Ibabie marriage, Ugbene, Ebiero, Eve, Obalo, Oseka, Igbe, Eimu, Owaka, Abie. Don't know why I gbene kweku. Wala abatove, etele la, afiariave, eveve, omohuo, toki kegbeni re avie, apart from a money beer. A money. Sister, dem no dey use pepper body to dey do something. You hear? Dem no dey use pepper body. Pretty. And you say you dey come saga me. This one not funny. Ah, for Europe. Which kind? They say travel is part of education. For Europe, you dey swear, your children dey say, "So shall it be. So shall it be." Can you imagine? Are you really serious? Eh? But the born put now. Why they say because they not marry her? So every person own his family with you. I don't understand though. Eh? There is some things wey e no matter. There is some men wey go live your life, you go become something. No be all men wey dey your life you go progress through with. There is something some women don't know. If something live your life sometimes, eh? Na for your goodness. Check some men. Since when this woman say this man dey life now, you no get peace. You just talk am now, the man comot now, you dey curse. God have taken something wey be say dey bother you, wey dey disturb your life. God don carry am comot. This curse wey you dey curse now, you gather your children, you dey curse. I think one day you will go return the curse. Yeah, you go return the curse. Uh-uh. You wey dey Europe, no be Europe you dey with your children. Instead of you to teach your children European culture, you dey teach your children Africa mentality wey e make una draw go back today, wey e make una no know wetin una dey do for life. How can a reasonable mother for Europe? My sister, no be only you man don leave. Out of 100 women, man don leave 75. They get up and make it. There is some women wey dem dey with their man before. They no get anything. Go and see them today. They even rich pass the men wey leave them. There is some things you let go sometimes. Because a man, you don born finish, you don decide say you wan go marry, you go marry. Na you dey lay curse. You dey say accept your children. Is your children not coming from the family of the father? Their father? Eh? The children no dey come for this family wey you dey swear for so. The children no dey come for there. Is it not the same lineage those children is coming from? Sometimes, why illiterate no go work too much gbe. Educated person now, na him wan get time for this one. Now, so marriage no be by force. There is some women today. They marry. They no dey with their husband again. So they born out of wedlock. They no dey with the man again. Go and see them today. They even make it more than the man wey leave them. They get money more than the man wey leave them. When something leave your life sometimes, something wey no good, when e leave your life sometimes, you have to give thanks to God. Say, this person don leave my life. So men dey, eh? They go come your life, come ruin your life. They go come your life, come drag you go down. They go come your life, you no go ever excel. You gather your children down. Instead of you to see the boy wey dey, instead of you to go find activity wey you carry the boy put, you dey inside house dey cry. Na today, na man dey leave woman. My sister, get up and stop this. That curse wey you dey curse, go return am, go throw away curse. Ya return am, why ya men ya so nu use egg take turn your body, even your children body, go break am for ada. Why you be balon see your children, see your three children. Instead of you to show your children good something, you dey go bring the tradition wey draw una go back today, wey make una useless. Na you see dey put for these children. You dey swear, your children dey say, "So shall it be." Wetin your children know? Wetin your children know? When dem dey say, "So shall it be." Because look at the way you are training up your children now. Na only God know wetin e go come still be tomorrow. You both should learn how to train your children. Omo nu wa biere wo ebo. Una go come still dey use una stupid culture still dey train the children. Can't you see Oyibo? If Oyibo with Oyibo marry now, then if the day when they go dey divorce, they go dey laugh. They go still shake themselves say they divorce. Oyibo with Oyibo. If they divorce, they go still shake themselves. They go still go coffee bar. They go still drink coffee. Anything wey reach una hand. Must you stay with one man forever? Must you die with one man forever? Some women dey. Their first husband no favor them. Their second husband favor them. They will say, "Oh, I will say na you God first, just first give me." E mean say first thing go favor you. Na everything. Some people dey born, even for children wey people born sef. First pikin no go favor am, second pikin go favor am. You dey curse your children, dey say, "So shall it be." Look at village people. Look at the way you are training your children like village children. Abeg, if una know this woman, una go throw away this video for am. There is some things you people don bring on social media. Children wey dey abroad. Look at, see the kind stupid low mentality wey you dey carry put for the children head. Na only you one man don leave. Na only you one man don leave. The city wey you dey, single mother no dey there. Eh? Guys, women no dey there wey dem marry. Our high bride price in erere wekwerere no high bride price yo. He with his husband still divorce. Some go court of law. He and divorce. Some do white wedding. The man still divorce. Sometimes, if God take irrelevant people comot from our life, you have to give thanks to God. Did you know a lot of women wey be say useless men comot for their life? The women today, they are okay. They are even, they get money pass the men. They are rich, they rich more than the men. You dey carry your children come, come dey use your children take dey do irrelevant things, and your children dey say, "So shall it be." Okay, abeg, make we listen to you. Eveve ye no nu wa. Ya fia ya ve. Unless you may be lu wa e. Ibala ve be lu wa e. Josie, Felix, Edobo Hugiagbe. Emi nu me be dene na. Ena ogyo me we. So shall it be. Kede ne na kpa. So shall we. Ma me me ni uwe. So shall we. Uyo ba lo. Yeah, see, Una ye ve, even see, even see your children say, "So shall we be." See, even see am. Look at, "So shall we be." They don't even know what they are saying. "So shall we be." See, at the curse wey you dey curse now. Your children supposed to say, "So shall it be." Then they say, "So shall we." The curse wey you dey curse, the children still use am take rub body. Na so una take dey curse una self, dey curse una children. Yes, so shall we. Still say we, because they are coming from the same mama, papa wey you dey insult now. You, your children, the father wey dey insult now. We na everybody. Pack your children instead of you to find wetin you go use your children do. Pack them put for social media. The children dey say, "So shall we be." Your children don't even know wetin be we. They don't even know wetin so shall we be with we. They don't know. Mugus. Na to dey born children now, now know. Are illiterate. Yeah? Una ye ve, una ya kuve. Now I'm a single mother of three children. Wey I never wish to be. For today effort, I lay a curse for the entire Edobo family. So shall it be. Apart from my three children. So shall it be. So shall we be. We be far away from entire. The children sef, so shall it be, so shall we be, so shall it be. You know normal. E dey pay, but not to this extent. No be this time. There is some women dey now, they with their husband no dey. Some women dey today, na with the husband no dey. E go go use Facebook take dey console himself. E go go there, something dey laugh for them. You know, a lot of people now, his boyfriend tell them say bye bye. E go say they go. E go go Facebook. Most of them, they full Facebook. Where if you just talk say, "I no need you again," all of them don dey Facebook. They dey watch all live video. They dey watch different, different things. So they go console themselves for Facebook. If they just say this live video presenter, they will still go there, go laugh. Go this one, go laugh. Before you don do am 7 days, 7 days, na something dey gbon like reach. After 7 days, you don survive for the heartbroken. You see somebody that person they go pay, person go pay bride price. You dey say so that your children dey say so shall it be. You guys, you are so funny. Madam, find wetin to do with your children and remove this stupid mentality. Remove and comot for your children. Eh? Life. E dey happen, no be you, you be the first person. People don already dey see am. A lot of women, they don, these children, when you dey think say e go too heavy for you, by 15, by 10 years time now, these children, they don big. The boy wey dey now, I think the boy now, he dey around 7, that boy now don dey around that 10 to 11 years. In 7 years time now, eh? How many years? Eh? Even this little girl now, wey dey here now, this girl should be around that kind, 8 years now, 8 to 9 years. Before 5 years time now, e don turn to big girl. You should find something wey you go do with those children that are coming on social media. And you go see bad now, now, this woman now, wey dey swear now, e no get document for the country wey e dey. You go see bad now, say this woman no get document. Things dey wey e go dey bother them. They no go dey do am. They go dey do another thing wey no even reach anything. There is some things wey you go see for this life. Eh? These people go get two problem. The one wey dey bother them go dey. They no go solve that one. The one irrelevant. Wey be say if men full everywhere. Some women dey, they don marry two times. Some women dey, they don marry third time. Na the third time I favor them. Some women dey, dem marry second time. Na the second marriage na favor them. Some dey first marriage favor them. Some dey second marriage favor them. Some dey sef third marriage favor them. Instead of you to find wetin you want dey do with your life, eh? Console yourself. The time when you take enter Facebook, dey come dey swear. Why you no use this time now? Pack tomatoes, pack meat, anything. Dey cook. Before you know, people come dey watch you. Before you know, you forget man wey go marry. You hear, sister? When pack your children come, one of dey swear. Is that what you have to put on your children life? What was this? Why are you doing this? E dey happen. Women even dey leave men sef. Man leave you, dey cry. Woman like you dey leave man. Abi you think say na only man dey leave woman? Some women dey, they see say their husband character no good, they no fit take that nonsense character. They divorce their husband. You think say na only man na dey leave woman? Woman dey leave man. Go ask. Woman go ask for divorce. Women ask. If you see this video, women dey leave man. They go ask for divorce. You go divorce your husband. You go say, you know, I know, I don't like it like this. We no get where we dey go. Go say like this, we no get where we dey go. The woman go bring divorce paper. They go divorce. If the man dey say he no go divorce or he no go divorce or if you return the bride price, no return the bride price, the woman go say, go throw papa, mama, I no dey marry this man again. Abeg, make una go return their bride price. No be your mate dey leave man. Women dey leave men. No be only men dey leave woman. Ikwowe so pe aye, abi you no know? You no know say women dey leave man. Na woman wey leave man, na him wan come sit down and come dey cry. Woman wey leave man, eh? E see say the man, eh? E no ready for life. E look him children say, if I follow this man, no, my life no go good like this. My children life no go balance well. E go divorce him husband. Because of his children, make children life stable. You dey curse, your children dey say, so shall we be, so shall we be, so shall we be, so shall we be. Instead of you to go and find the way wey you take train your children, make your children become something in life. For this 20 something century, na you dey behave like village woman. This camera wey you take dey swear so, sit down for social media, dey do makeup for there. If I see say you dey do makeup now, I will put love and like comot for there. People put love and like comot for there. And anyway, I do a kina, eh? You dey use am take dey, the blessing of God. May I tell you, eh, my sister, there is some things, anything that happen to anybody for this life, e go happen, na im make am happen. E go happen, na im make am happen. If the something no go happen, e no go happen. And something wey no dey exist, you can never exist with that thing wey no dey exist. Your mate dey give man divorce paper. You say wherever ni egbe ma fuere, yan lo we, yan wona, yan wona, yan wona, yan wona. Okay, what is the extent the man leave you? No be na egbe kan fu were. Mo listen say, yan lo we, yan wona, yan wona, egbe ma fu were. Okay, okay, ani ve su we aye, nya egbe fu were, ona su we aye. No be make you get peace, na im make am leave you. Egbe family, no wa ya wu re. For 12 years, iba bi marriage, ugbe ne ebi ero. Eve obalo, oseka, igbe, eimu, owaka abie. Then wa ya gbe. Okay, oh, you are not even happy in the marriage since you married the man. Okay, the man can't leave you now. You self for still go find happiness. You don use your mouth talk am, ugbe emi ame nene mo kan e wa kan. Una go even see una freedom sef. Una no even know freedom. This is good freedom to you. You get children. Yeah, you get children. Find something to do with your children. See your boy. This your boy now, he never reach 13 years. This boy don dey 13 to 12 years now. Before 5 years time now, you see am na big boy. He dey shout. Person wey you born three children for, he leave you, go marry another woman. You no see say e no normal, e no well. Egbe ma ra ena. Eh? I understand. Dem dey marry okpa, dem dey marry one man for everlasting. Some women dey wey you dey see for social media. Some big ladies dey. If you go party with man, dem go sew the same cloth wear. If you check am well, you see say na him second husband be that one. I be think say people wey dem sew the same native, for your mind say all of them say na their first husband na him dey follow them. No, most of them na their second husband. Yes, na that one dey deceive una. That one dey deceive una. You go see, you reach occasion now, you see husband and wife, dem use the same cloth take sew. Some people go dey say, "Hey, I love this couple. Wow, I love this couple." Only couple wey una feel say dem dey do pass for this life, the first husband, first marriage. The woman don dey with the man for 10 years. The woman don dey with the man for 20 years. Na only that one be marriage wey dey sweet. Some women dey, when dem marry second time, dem don stay with their husband for 10 years. Second time marriage, dem stay with their husband for 10 years. If dem dey party, you no know whether the woman first marry before. You no know whether the man first marry before. Una know say una, if husband and wife sew cloth take go party, una all dey think say na the husband and wife. You just talk say na him first wife, na him be that one. You no know say maybe na the second wife wey dem marry. Maybe e don first marry before e don divorce. Any husband and wife wey you see say dem wear the same native dey party, if you check am well, dem say the man first marry before. Dem say the woman first marry before. Only wetin una dey think, if husband and wife marry, dem just talk say, "Hey, this husband and wife, dem marry o. Since when dem marry, I just like these two couple." God bless you. I just like, why you dey always forget to lock this fridge? Eh? Table dey there, you put the something for table, you close the fridge. Later now the fridge go dey blow alarm. Eh? I don't understand. Some people, some women dey for social media here. Na second husband, na him some dey marry. Some dey dem dey marry third husband. If you dey look them, you no go know say dem first marry before. Because you no come sit down, come dey talk his story of his life. Baby, wa ni odokpa ihian ome, iyan won deva. Some people wey you dey see for social media, dem don marry two husband. You no go know. You no go know. If una see husband and wife wey sew cloth well, dem just dey talk say, "Odokpa ihian ome, no ya on dona." If you see when this woman marry this husband, na only this husband na don marry. I too like this couple. I too like them. If you go check their history, you'll see say the woman don marry before, the man don marry before. Yes. You'll see say the woman don marry before, the man don marry before. Must you marry man, stay with the man forever? Eh? Must you marry? If you marry, see say the marriage no work, na im make dem do the court of law. Dem do court of law. Instead of you to find wetin how you wan take dey train your children well, dey do everything. Wetin you dey do? You pack children together. You dey curse. Your children dey say, "So shall we be, so shall he be, so shall we be." Are you serious? Good evening, my darling. How you dey? Cry, cry. Ẹ̀yin mú ọwọ́ kà á bí ẹ. Bẹ́ẹ̀ ni wọ́n yá gbẹ̀rẹ̀ kú ẹ̀kú. Wàhálà àbátọ̀ rẹ. Ẹ̀kẹ́lẹ́ láyà àti àyà rẹ. Ẹ̀fẹ̀fẹ̀ ọmọ kù tọ́kì kẹgbẹ́ ni rẹ kà á bí ẹ. Apart from a money bí ẹ. You no go fit select your children comot for inside. Ona waya to bu wa mu boya ria you wa. Ona waya to bu wa ya mu boya gbi wa. There is some women wey they leave their husband, their husband pack their property. No be say the woman no fit go drag the property. E also, oh, that woman no fit go drag the property. You can drag property with curse. But people will say, as far as say pikin dey there, leave am make e carry the property go. Make you no go curse curse wey go go affect your children tomorrow. This curse wey you dey curse so, make e no go affect your innocent children. I will say your children now, like those children now, they no get sense. I will say the children like 15 to 16 years now, see they do this video now, they'll say, "Mommy, what are you doing there?" Because they be small, small children. Na make them dey say, "So shall we be, so shall it be." I will say the children reach like 15 years now, 16 years now. As they lay this curse now, you say, "Mommy, will you stop that? Go and look for something to busy with yourself. If daddy want to go, let daddy go." This is Europe. A Europe una hi. Any man that decide say he don born, he no take care of his pikin, he wan go marry other woman, you leave am. How many of them dey favor? You no dey favor them. See curse wey dey say, "Except your children." Why be say, "Except your children"? Is your children not coming from that family wey you dey sweat for? The children is the lineage of these children is coming from the father, for the great, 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 great grandfather of the children. Man leave you, you dey cry. You no dey shame. Women dey leave man, not be only man dey leave women. As some women, they leave their husband. Yes, they leave their husband. Only wetin una just get for una mind say na only woman dey, na only man dey leave woman, na only man dey leave woman. No. Woman, some women, they leave their husband. They say, "This your bullshit. I no fit collect this your bullshit." They leave their husband. Today, now see the women, they are okay, they are fine. Now you complain say, "Urioja, Ususe, Uwona, Egbema Dawe, Egbema Fuwere." The man still left you. You still dey complain. Àwọn ìjà mú wáyé wọn, wà yún wọn pé wà rúkún wọn wọn níwà, wà yọ genya, ẹyún wọn gbó pé ẹkẹ kí gbó bá, kí rúkún wọn kẹ níwà gbó yẹ ó rán mi, ó rán mi kí bà wà. Is work, she will not have time to cry. That's so, my darling. If you dey work, you no go get time for all those things. This live video wey he come take dey swear for his children papa so, dey swear for the family. Why you no just use the live video just dey enter kitchen? Eh? Just use the live video, enter kitchen. Find something dey cook. Find things dey do. Dey wash your house. People come dey watch you. You no come get heartbroken again. Man wey you with am don tey for years wey una dey fight, fight, fight. Once you with man don begin to dey fight, problem all the time, you don dey dislike the man be that. Yes, wetin people no know. Once you with man wey you marry, if na your boyfriend, if na your husband o, eh? Once una don dey fight, wahala don dey dey house all the time. The love don dey die be that. The love don dey die, you no know. You dey come cry for here, pack three children. See your pikin, see your children, see them. You carry them come, you dey swear for you, you dey swear for your children o. Madam, if you no see who tell you, eh? Na your children you dey swear for. I tell you, you are swear, you dey swear this swear for your children. Na your children you dey swear for. This swear wey you dey swear, so na your children you dey swear for. Yes. He say anybody wey e come for the family. And this your children na the family of your husband wey be their papa. Na you dey swear for. Why the curse no go reach their body? Na be the curse wey una go curse sometimes. If the curse come dey worry una children, if una come go out, the native doctor come say, "Madam, na you use your hand take spoil your children." You come dey say, "No, I love my children too much o. I no spoil my children. I love my children too much." Na there native doctor go remember you say, years ago, you swear for your children. He go say, "No, you no swear for your children." He go say, "You no swear for your papa. You no swear for the family of the children." He go say, "Yes." He go say, "Na e dey affect your children so." Ayi, ayi balegbe we igbe wa gbona. E no dey good. Pepper body no dey good. If this man, he wrong you, eh? Let the man go. You let the man go. You yourself, you face your own life. You say you dey wa hon, wa wona, wa gbolegbe, wa fietin. Una problem all the time. Una no dey get peace. How can you are living with a man for house all the time? Una no dey get peace. You get where husband and wife go fight reach. They will come dislike theirself. Love no go dey there again. E dey. Love no go dey there again. Eh? Love no go dey there again. E dey. Some women, they'll say he with the husband don fight, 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 fight. The love wey he get for your husband before, the love come die. E dey. Una don see fight, fight, fight for how many years? You want to say you still love the man? Because say you hear say marry another woman, now you dey swear for am. I tell you, me, I don't like five husband house. I tell you, me, I don't live five husband house. Cry, cry. You said you don't live five husband house. That means say cry, cry. You be troublemaker. If you don't live for five husband house, you be troublemaker. I don't understand. There is something you don't serious with. Some people go serious. Men now, if you don't dey with somebody, you see say the person dey do something wey e no good all the time, fight, problem, fight, problem, fight. E get where una go fight reach, you, that love go come die. The love go come die. Some people, they love, they die. If the love come die, they'll come go divorce. Instead of you to find, see your boy for there, instead of you to find where put these children. Find academic when you put this. I always say you carry these children, go at one academic, where they call am, all those academic when children they do. You think say you go see chance for inside house, sit down, they swear. Eh? Avie, apart from a money beer, a money, a veve, you know, no one. My sister, leave that one. Which kind of money? Make don burn food for everywhere. If they like, make them dey burn, they go, no concern you. You say apart from your own children. Some men dey seize their wife property, land for Nigeria. People will say, "Go swear for her, go give her paper for juju." Titi, carry people, when you go there, go dey play with pussycat. Let pussycat go. I dey talk for here. What? Why are you looking at me? How many people are watching? Kati, I no wan hear anything. Go. Kati say make you leave am. He tell you. He's crying. He's not crying. But if they cry, leave that their life. You are still standing there. Yes, it's my house. It's your house. Drop Kati, let Kati go. Kati is not going anywhere. You're on house arrest. People will say, "Go give her paper. Go give her paper." You go carry her go juju. Some people say, "No carry her go juju because of the children." Karma go hit her. Let only karma hit this man. No come drop this man come for swear because say, I don't know wetin house when you use your mouth talk and just now say, "Iwe gbegbe we wona wa hon dedegbe ya, o wa ni wa na hon dedegbe ya, love dey that one again." When husband, boyfriend and girlfriend fight too much, when husband and wife fight too much, the love don dey die be that. You no quick for come tell us say na love, na you love the man, wa na hon dedegbe ya. Because say the man go marry. Leave am make e go marry in peace. If he no marry, if he no stay with you forever, you know say sometimes some by mistake husband dey o. Na wetin we human being no know sometimes. Some by mistake husband dey. A husband wey no go be your soulmate. By mistake husband. You no know say some men dey wey be say you no supposed to, you no even supposed to friend am sef. Na by mistake, now you come go take the born for am, come marry am. You know say e dey. Everything for this life, mistake dey dey. Then you go correct am. There is nothing in this life when mistake no dey dey. Then we won't be human being, we'll use our hand to correct am. Your mate, as cry cry talk, your mate, he say your mate dey work, dey work, you dey cry. You no get work now. As this woman dey now, these children wey you get now, they no get document now. Imo wa mosua. See how that girl, see how this girl fine. Eh? See children, see as your children fine. Mo mosua. Say you fit to go take care of your children. You dey sit down for social media, dey swear for, you no know say this curse wey dey curse so, eh? E go still affect your children. Yes. Tu we born we tie na, tu we tie yo to madam. If you no see who tell you, no let anybody deceive you. I will say your papa, your mama dey say if your papa, your mama see this thing when you do so, you go, your papa, your mama will say, "Oh yeah, go return that curse, go return that curse." Because of children, I make some people, some women dey when they go drag their husband go awebo. Because of the children, eh? They will say if not because of children, I for do you something. So women dey this Europe when he with the man with the woman, they dey together. For e get one woman that time. This woman with the husband and the quarrel. The land o when he buy o, ah, this woman I buy am because say you know say this husband and wife when they dey say that they do things together, when fight will come, and the man want me pack everything. Na so the man carry, he carry the woman land. People dey say drag am go awebo. Some people say no drag am go awebo because of the children. People dey because of children leave property when man collect. You leave am for God hand. The karma when it, let their karma cut them by theirself. No be you go judge am. Don't drag your children, these innocent children, not drag am to this stupid thing when you dey do. No be only you. How many women you don see say they don come for social media? They'll say because say their husband leave them, they'll come dey swear. Where me there? When wa digbase, who come, eh? Who wa come hona? Wa to ta mu ebo gbibu eh? The family when you born for. Eh, no be say this one na your boyfriend now. Oh, no be the father of those children now. Maybe just come your life, come just do you one kind. You come say make you dey swear for am. You pack your children for ground, they swear. Now only you one, like man don leave. I just get on. You say you don get one man. Okay, make I pray for you. May you not still leave this. May you not still leave her. You not go leave her in Jesus' name. If you can't leave this one, you go not say marriage not be your calling. No, now you dey call marriage, not be marriage they call you. You are so funny. Eh? See fine children. Instead of you to take care of your children, look your yakpa. Onato atie, yeah, I curse you. I dey curse you. Carry your children comot for the curse. How you take carry your children comot for the curse? Where the children for dey come? Eh? Where the children for dey come? No be the lungs of the man. Eh, lungs only the man. Eh, the children for dey come. Eh, ya na dey madam. Where we hear we gbese. Ah, where we ne we ya hear one we gbe. Many people for don kpai theirself. My sister, as you open this live video, eh? You fit open live video, come dey swear. Why you no just use the live video, pack ngogoro down? Ayobo mama with Facebook. Before we know, we go do, everybody go dey there say, ah, another new live video presenter don come out. If your children go school finish, say you no dey work. If your children go school finish, you don go drop them for school finish. You come house, play small. You go forget that Oriai. This one when you dey curse this man so, e get where you go even reach now. You come even hate the man, hate the marriage when you do. Na marriage na you do, na you come dey swear. Josie, Felice, Edobo hugiagbe. Emi nu me be dene na. Ena ogi ome we. So shall it be. Ke dene la kpa. So shall we. Ma me me ni uwe. So shall Uyo balo. Una yeve, una yakuve. Now I'm a single mother of three children. Wey I never wish to be. Who wish? Who tell you say? Who tell you say you want, which woman? Eh? The day wey dem dey born am, I dey talk say I be so tall, I will more a single mother okian. No woman. We mi o wa wa bi omo so to wo wi we a o mo pe na we venu we wa je na oju kian kian. E no dey. Awe agbon agbon adin sometimes na so e dey be. Bear am. The country wey you dey, oyibo be single mother for the country. Na una wey be Nigeria, sat illiterate wey dey worry una, una dey use single mother take dey shout. Come see oyibo, oyibo, single mother dey oyibo. Single mother, you go say, "Yes, I was one married, I divorced, I'm a single mother." You go use am take dey proud. Una dey shame. Say una be single mother. Una dey shame. The country wey you dey, if na Germany, because either Germany or France, na you go dey. Cry, cry, you know where this woman dey? He go cry tire. He go cry tire. No evidence. You know the country wey he dey, either na France. Na so na. Una come abroad, nothing, nothing. Wamagwa lebe. Una no find paper, una no find anything, una begin to dey bonbon. Na im make frustration come end. If man come go, you come dey cry. Many, my dear sister, women, okay, all the single women wey una dey insult, dem say dem be single mother, dem be single mother. You think say all those ones dem use single mother powder rub come this life? Ve no wa ve Yesu we ve gbe. Eri o wa ve Yesu so egbe wo. When some come be single mother. You know say if una dey talk sometimes, e go be like say na una lawyer pass. Na una dey enjoy pass. Na una good pass. Na una get good home training pass. This man now, he don leave you, don go marry. You person wey you with her dey fight, cry, cry. Or person wey you with her dey fight all the time for over 10 years wey dem take dey. Wey dem dey fight all the time. For 10 years, love go dey there again. Love no go dey there again now. You no dey see some men. If some men dey do anyhow, the woman don talk, talk, talk. The woman see say the man no, he no wan change. The woman go change. Even the man go know say the woman change. The woman go even dey tell him friend say, "My wife don change o. My wife don change o." Then the friend wey dey tell go tell am say, "Eh, since you no gree change your behavior, your wife don change now." If he comot for house, he no dey ask am where he dey go. If he come back, he no dey ask am where he dey go. Oh, what change? Even the man go even enter house sef. E no concern the woman. Whether the man go chop, whether the man no go chop, no concern am, because why? Love don die. When love die, e don finish be that. This woman, this man wey abandon you, so the man, he no get love for you again. He no get love for you. Person no get love for you again. You want to dey force the love? Na so e still dey for woman. If woman no love man again, man no go fit force the woman, make the woman do am. I don't know wetin you dey cry for. You dey swear for your children. You say accept your children. Because dem dey say, if not because of my children, wetin I for do you? If not because of children wey me with you born together, wetin I for do you? Na because of children, na im make me leave you. Men dey wey dey pack their wife property. When what money, you say, "Carry your property, dey go, make I carry my children, make I go take care of my children." So women dey, even with their husband, they buy land for Nigeria. As dem no dey, the man seize the land. The woman say, "Abeg, carry your land go, make I go take care of my children." Wetin una no know, una go feel say una no go fit move on. You wey dey swear this swear so, before 1 month now, you don move on. You yourself go come dey even ask yourself, say, "Ah, ah, why I just sit down that day dey swear?" You go go return this swear because of your children. Go and return this swear because of your children. Tomorrow now, may God not let things come to happen to your children. Uga mwaze. Uwa mwazen. Why ladian, why yorobo, obo will talk say, wetin dey worry your children, na you use your hand take cause am. You come dey ask obo say, no be me o, you like him, you make gbe o, you like him, you make gbe. Obo go come talk say, so so year like this, you dey swear for the family wey your children for dey come. Na him affect your children. So because why? Your children is from that family. Your children is from the family. For today henceforth, I lay a curse for the entire Edobo family. Cry, cry, cry. You don see who cry pass you. He say, Mama, he say, make she dey cry. Christmas don come. Make she no go work. Make she take care of her children. Eh? Eh? Your husband now, cry, cry. Your husband now say, this one now, eh? You no get document now. Oh. You no dey think of the document. You see some women, yeah, they no dey say, God, we there go get this document. God, we there go get. Now that one, in the morning that they chop, oh, na document. Now they go dey pray for. In the evening, oh, na document. In the afternoon, na document. If they waka, they go for road, but we dey, these people will give me document. No, your husband now say, as he sit down with these three children now, no document. He no dey even come sit down now, dey pray, say, make God give am document now. He dey there. He dey there. He dey swear. Na only you one man don leave. Women dey leave man. Women, they dey leave man. They no tell you say women dey leave man. They tell you say na only man dey leave women. Eh? Na only man dey leave women. Women dey leave man. Now carry una dirty, dirty character, all this village life, carry am come. Instead of you to dey think the next step. You see your mate wey be say their marriage no work. If you see them, they carry children enter school finish, they'll suffer go relax for one, if na restaurant, if na this thing, if they stroll, they go, you see them for there, dey hamburger for there. They'll suffer dey chop for hamburger for there. Some go go dey stroll. You dey say, somebody wey una don fight, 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 love dey there again. Where husband and wife don fight, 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 love no dey there. If the man even enter house sef, the woman dey look am say, this one don still come this house again. You know say they be like that. Your mate dey do better thing, you dey come Facebook, you dey cry. Make Facebook people come dey help you, dey swear for the man. If marriage no work, you no go waka your own. Must marriage work? Some people dey, they marry first husband, no work. They dey enjoy for second husband house. Some people dey, they marry first husband, they still dey suffer come reach today. Na shame no let them comot. No be say they are happy there. Shame, make people no laugh them. At the end of the day, they'll still laugh them. No be person dey marry for 25 years, he with your husband go divorce. E get one woman wey they show wey divorce her husband. 25 years, he say children don grow. He say patient till children grow. Instead of you to take care of your children, you dey come here, come dey shout. Your children dey say, "So shall it be." You dey curse. The family wey you dey curse, na that same family, na your children for dey come. Women wey dey use pepper body take curse the family wey they born put, eh? Years back, they regret am. When something go come dey affect their children, they go come dey say, "Na people." Eh, Owame, na im mama, na Owame, na im sister, na Owame, na im papa, na im brother. Na dem dey worry me, na dem make my children no better, na dem make my children no better. No, my sister, na you use your hand take curse your children. Madam, go return curse. Man leave you go marry. A lot of women dey wey they go marry for Nigeria. They come back. The husband no know say they marry. After 6 months, after 1 year, some dey sef 2 years, they no go know. Maybe na by mistake, one day, the man don by mistake leave for you. Know say you cannot keep secret forever. Secret must surely leak one day. Maybe the man one day now, maybe the man don enter toilet. Maybe this woman no dey touch his phone before. Oh. You no dey touch his phone before. Maybe that day na spirit go just, his angel go just push am go the phone. Our touch, you go just say he go marry for Nigeria. You don't know so many women, eh? They don't experience that thing. Una, if you know, yeah, if na husband she come find for Europe, make she come me with this call me. Okay, make I call you with this number. You say if na husband we come find for Europe, make I call you with the number. Yes. Eh? Women dey, some women dey that kind. They get husband for Europe. Their husband go Nigeria, go marry. Some dey, they don already get children. Some men dey, they dey with woman for Europe. They do komu wedding with the woman. The man, the first time when the man go reach Nigeria, he go go marry. Ah, wetin dey happen? E no reach you go dey cry. If human being fit bear am, why you no fit bear am? Eh? This one wey this woman dey curse now, maybe before 1 week now, 7 days now. Oye gbo egbe. Inside we come dey talk say nonsense. I come go dey swear that day. My sister, ewuwe, if you see this video, eh, just still come return the curse because of your children. Person, that man, if he do you bad though, eh, karma go caught up with the man. A lot of them, karma dey caught up with the Agbe Maya. The day when you choose to leave your children alone, now that day, eh, the man life start to dey useless. Now that day, the man life start to dey useless. You no know? You know, the number not correct now. 3333. Cry, cry. You know where? I beg, I don't want laugh. I just finish eating pounded yam. This number no go go now. Abi, 33333333. 33333 is a number. 333. Me, I tell why 5, 5, 3333331. That means say in 3 years time, this woman no go see husband because your number is not clear. Oh my God. Not mine now, my darling. Do you know a lot of women? They are even happy getting or I see now. They happy say useless man comot for their life. You see some women go say, hmm. So I say, ah, this your husband, you no dey even think about am. You go say, ah, I dey happy say he comot for my life because of ria no. Okay, or ria no, he go come here see me back more. You know a lot of women go say, ah, no, we are wa we ro, ma say we gbu we gbe ye ye. He go say, my sister, I dey, he go say, my sister, I dey happy say the man comot for my life, oh, because no be that kind life I wan live. There is some kind life una dey live with man or husband. No be that, no be like that, no be husband and wife take dey live. You just see all those women when dem dey cry now, eh? Week to week, dem no dey see their husband for eye. A whole mate, a husband and wife, eh? The man, wetin dem dey call marriage, husband and wife, if dem marry, dem go dey the same place. No be man wey dey sleep outside, he go go outside, he go go stay 2 weeks for woman house. He go from there go another woman house again, go stay 2 weeks. He go comot for another woman house, go there, go spend 1 month, 1 week. Before you know, he go spend a month for outside. Then you wan call that one person husband. That one no be person husband na. That one na useless man. And if most of those women get those men as a husband, dem go dey tell people say dem marry. Dem go dey say, "Hey, I marry, you no marry." Most of them will have this man as a husband. Then una go dey tell people say dem marry. There is some people, there is some women, they have boyfriend. Eh? They enjoy their boyfriend pass people when they say they get husband. They enjoy pass. Una when una say una get husband, una no dey one day say una with una husband go go restaurant, una go go outing together. No, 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 no. Where the man no dey, where the man no dey. Na so so, ah, no, ah, where your husband? E no dey. Where your husband? E no dey. Your mate dey do better thing for Europe. Now you pack children together, dey swear. Dem don call, matter, dem don drop number for you. 3333331. Dem say make you call. Say, "Ma'am, one man need husband and wife." Mama, abeg, make we forget this woman. Make we talk another thing. Obo and Ewi. Yeah, dem still dey do them. Make I just play am small. One family. So shall it be. So shall it be. Apart from my three children, peace. Ozuo. But where apart from your three children, where? No be the same family, no be the children dey. My sister, as you dey swear for the family, you still dey swear for your children like that. Your children, eh? Dem no go fit comot for inside. Egbe balome where ya wo na pepper body, now you take do this one. So women dey, eh? If man even live their life, say with the man dey fight all the time, the man live their life, e go dey happy, e go come baff, make up. People come dey say, "Hey, since your husband live your life, see the way wey you come dey fight," go say, "Na hellfire be dey." I be no know say some marriage dey wey be hellfire. Peace. We be far away for entire Felix Edobo Ugiagbe family. Don't know why ya we for 12 years. Ibabie marriage. Ugbene Ebiero. Eve Obalo. Oseka, Igbe, Eimu, Owa, Abie. Belu waya gbene kweku, wala abato ve. Etele la, afiari ave. Eveve, omo huo, todi kegbe ni re avie. Apart from e money bie. E money, eveve, you know, no wa. Ya fiari ave, unless you may be luwa, eh. Ibala may be luwa, eh. Josie. Sister, you see all those men, you no go offend them before they go break your heart. Go and gather your heart together, make peace for your life, take care of yourself. Before 1 month now, you come see the way, you come say, "Ah, na inside bondage I be dey o. Na inside bondage." You know say sometimes if una dey inside bondage, una no dey know. Eh? Make we come still listen to you. Felix. You say, see your mouth. People wey get this kind mouth, eh, they can swear. Ebe nu me be dene na. Ena ogi o me we. So shall it be. Ke dene na kpa. So shall we. Ma me me ni uwe. So shall Uyo balo. Una yeve, una yakuve. Now I'm a single mother of three children. Wey I never wish to be. For today effort, I lay a curse for the entire Edobo family. So shall it be. So shall it be. Apart from my three children, peace. We be far away for entire Felix Edobo Ugiagbe family. Don't know why ya we for 12 years. Ibabie marriage. Ugbene Ebiero. Eve Obalo. Oseka, Igbe, Eimu, Owa, Abie. Belu waya gbene kweku, wala abato ve. Etele la, afiari ave. Eveve, omo huo, todi kegbe ni re avie. Apart from e money bie. E money, eveve, you know, no wa. Ya fiari ave, unless you may be luwa, eh. My sister, you see this curse wey you curse so. You say, "Vie, vie, ihwo no kegbe ni re hian vie." And you get two daughters. You no even look your two daughters before you start to dey swear for the children. This one wey you swear so, na your children, na you swear am for, madam o. Anybody wey talk say this swear, you swear am well, sister, go return this swear. Go and return this swear. Because you don already born for family. Awe, when egbe ya tolo, ma ediri otole, or atolo ebolo. Don dey tolo egbe like that. You hear? Oh, mama, good evening. Unshakable mama, back up page. See, oh, you never see this woman wey her husband leave and go marry. E dey swear, oh. Now I tell the woman say, they don dey yegbe balome ya swear. Say the children, the man wey he born the children for, he dey swear for the entire family. Make the curse no go follow his children, his future. Yes. Because he don already born for that family because of the children. There is some women when men do them something. They'll say, if not because of the children wey I born for this man, wetin for you this man take do. He go say, if not be children wey I born for you, the disgrace wey I for dey give you dey go. That one only disgrace o, not because o. Go say the disgrace wey I go dey disgrace you dey go. They don dey use pepper body. Once you don get, you don already born for that man. Eh? No use pepper body swear for the family. Because your children are the family. You say every female child for that family, and you have two daughters for the man. Eh? Na so mama o. Eh? Mama, see o. Person wey just born three children for man, because say the man don leave you. You go let go. This life that they let go, they say that they leave blood for mouth, spit. How they say they talk, and that they leave blood for mouth, spit white saliva throw away. See beautiful children. Instead of you talk, this one when you take enter Facebook, come dey swear. My sister, some people now that they console themselves for Facebook. You know how many black women wey their husband don leave today? Oh, well, abeg, make I go Facebook. Iya yare Facebook. So women, when you see all of them, they dance up and down for Facebook. You think say na eat, na they eat belleful. You pack your children down, and you dey swear say every woman wey come for the family, omokwa can be a family ni evie evie can vie. And you now you get two daughters for the family. When this thing go come dey affect your children in future now, you go say na people na dey worry you. If you come reach where pastor dey, you come reach where native doctor dey, native doctor say, "Ohuo, where to boy mo bog be where." Now you swear for your children. When did they worry your children? So now your hand e dey. You say, "Oh, he like him, he make bill. He like him, he make bill." People dey use ignorant, they swear, the swear wey go affect their children. Yes, it is very, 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 very bad. And you get children for the family. Some women dey for Europe. Okpa munia here, munia imi. Your family will say, "I know here." Because of the children. Eri ebe bog here. Go say, because of the children, no swear for am. You say, "Omokpa eri the family, or Omoko eri the family, evie evie have, evie evie have." Why they go cry? Now you get the man penis for the man. The man can decide to go marry another person. The man can decide to go and marry. Why your man leave you? You dey swear for your children. Now your children, you dey swear for sister o. Everybody when you come your platform, they say, "Ugbe, ugbe, ugbe." Now your own family, now you dey swear for your own children. Now you dey distress, so but you won't know. Now future, now you go take know say na your children you dey swear for. To be honest. Oh yeah, come see the swear when you swear. So shall it be. Una yeve, una yakuve. Now I'm a single mother of three children. The children, they say, "So shall we be, so shall we be." These children now, they be innocent. These children don't know say this curse wey their mama dey curse so, e go affect them for future because the children, they are innocent. Madam, if you see this my video, comot, go return that curse, take care of yourself. Oyibo dey do single mother, no be only black woman dey do single mother. People dey divorce, people dey marry, people dey divorce. People go marry, the first husband fit favor them. Some people go marry, the first husband no favor them, they go marry second, e go favor them. So the second no go favor them, first no go favor them, second no go favor them, third go favor them. That is life. Why you open children put for ground, you come dey swear? Carry your children. I will say you fit even go still swear the swear now. You go swear for the man. You say, "Ahian, Osalobua, na God go judge me, judge you." You know, even now everything that they let children they know. You dey swear for your children. Madam, na your children dey swear for o. Make we kai ho. Wey I never wish to be. For today effort, I lay a curse for the entire Edobor family. So shall it be. So shall it be. Apart from my three children, peace will be far away for entire Felix Edobor Ugiagbe family. Menu waya uwe. For 12 years, Imamie marriage, Ugbene Imiero, Eve Obalo, Oseka, Igbe, Eimu, Owaka, Amie. Menu waya gbene kweku, wala abatove. He said na Ekia dey cry for. That's what the Ekia solid. Apart from a money, forced to stay with man. Yes. Yeah, mama, na so make you move on. No be by force they take dey stay with man. Huh? Josie. Ask am now, where, wetin dey swear for? You see swear when you swear, or wey vie vie, emiho, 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 no, ke family ni re, evie vie yen hian vie, and the family ni, or miho eva no ge na ke ladian. You see how stupid she is. My sister, they don dey use pepper body take when it comes to children. They don dey use pepper body take dey swear for their papa. Leave karma for God. God go judge. If he still wrong you, judge, God go judge am. If he no still wrong you, God no go judge am. Most of them, if na them wrong you, karma dey caught up with them. If dem just decide say dem wan go dey marry their own, dem go dey marry their own. If you like make marry five times, if you like make marry six times, e no concern you. No be woman go stay house, man go come dey marry woman, come dey meet am for house. First wife, second wife go bring am come. My husband don, go say, "My wife, I don marry John also." The woman say, "Obohian." Before you go know, you go go marry the third one come. You go call the two wife wey first dey house sit down. "My wife, I don go marry come John also." Who go fight, go fight. You dey swear your children, they say, "So shall it be." And your children is coming from that family. Instead of you to go find wetin you use your children do. Eh? You dey carry them come social media, come dey do this, is this, wetin be this one? This one na village, even villager sef no dey do this one sef. You use your children wey you born for Europe, you use them take turn to village Ugbogui children. Even Ugbogui children no go do like this. If they say, "Mama, abeg, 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 abeg." They behave. See the kind of mentality you dey put for your children brain. Oyibo go dey help una train children. Now they carry una disaster mentality. They add and join Oyibo children. If you come reach school tomorrow now, you go come dey do nyaga nyaga. Oyibo go say, "Where are you getting this kind of character from?" From the mother. Ah, Avon Love, good evening. Now the woman when your husband leave, when he dey swear for the family. Now I come tell her say, "You get children. Why you still dey swear for the family?" You say the cry wey dey cry so, say all the every girl child wey dey the family, they go cry. And she now, she born two, she get two girls for the family. Tomorrow now, if children come grow up now, something come dey wrong with them. You no know say na the curse when you use pepper body take curse the family, na it still affect the children when they come for the family. Aweye baloya gwe me family issue. You never see the video, may I play am for you? Josie, Felix, Edobo Hugiagbe. Emi nu me be dene na, ena ogyo me we. So shall it be. Ke dene na kpa. So shall we. Ma me mi ni uwe. So shall Uyo balo. Una yeve, una yakuve. Now I'm a single mother of three children. Wey I never wish to be. For today effort, I lay a curse for the entire Edobo family. Na Europe e dey o. Apart from my three children, peace We be far away for entire Felix Edobo Ugiagbe family. Venu waya ume. For 12 years, Imamie marriage. Ugbene emiero. Eve Obalo Oseka Igbe Eimu Owaha Amie. Venu waya gbene kweku. Wala abatove. Etelela ya tiariave. Eveve. Omohuo. Toki kegbeni re avie. Apart from a money beer. Emove. Eveve yinonuwa. Ya fia. My sister, emove ehian vie. As far as your children is coming from that family, evie nu when emove evie, your children go see crying. You better go return the curse. No be everything that they use pepper body to do. Husband house, when you say you don dey for 11 years, e no favor you. The husband house don scatter. Why you dey cry? For 11 years, e no favor you. E favor you with the man. And the man go marry another wife. E no favor you. No favor the man. The man decide say he wan go marry. Then you get peace. Get the peace of yourself and stop packing your children on social media, laying curse on them. All because that you have heart broken. Uh-uh. Na only you one man don leave. No be only you one man don leave, my sister. Oh. Go and find something to be doing with yourself. The time when you take open Facebook, come dey curse this curse. Why you no just pack powder, put for ground? Say, abeg, make una come teach me how they take dey make up. Who ko ya see am owiba? It's better than you are doing this. See as your children fine, pack your children, come dey use am dey pay yeye for here. Because I do not know why she is crying. Having children not like you who were with him. No, for 12 years. For 12 years, oh, you know, the marriage not work. The marriage don spoil, they cry with him. You do not have children. You are there crying. You know, most of women who sit with man for 20 years without children. Thank you. Oh. Eh? See, get children, they cry. Some women, they do stay for 20 years for marriage, no children. Instead of you to carry your children, enter house. Live life. Eh? Okay. Commenters, they want to teach you lesson. You say 12 years, why you no comot since? The man see say he no fit, now he comot. Now I tell am just now, Avon Love. I say woman dey leave man, not be only man dey leave woman. Some women dey see say the husband character, they no fit bear am again. No be like that, they want to live for husband house. They go divorce. Women dey leave men. You know say when it comes to that, say, eh, oh, okpa wa seven, okpa wa seven. Ikwo we so pe, my dage ni. We no dey see those one. Women do leave men. Yes, women do leave men. A lot of women, they leave men. No be man leave them. Now they come, they cry. Instead of you to go find wetin you wan use your life do, you dey pack children together, come dey swear. Are you serious? Huh? Yeah, make she take care of herself and her children. So that the children fine. Take care of yourself, of your children. That second girl wey dey inside, the time when you no plait her hair, so see how that one fine. No be girl that one still be. Na girl e be now. See as e fine. You see that one, dey plait her hair. I wish say you dey life just now, now you carry am sit down, you suffer dey plait hair for am. That one when you no dey plait her hair, so you go good. What's that? You're welcome. You cook it by yourself? Oh my God. You like it? I just eat. If I eat belle full, now I take dey bring food for me. If I no eat belle full. See food wey bring come for me now, very little. But I don already eat. If I eat, I no dey like to come dey eat join again. Now the woman page now. Where him name sef? Wait, make I check am. Na him name be this one, na Queen. See am. Na Queen blogger, I no know, say the name. Be like say na she get the name. Mommy, bring one for me. Oh, this is sweet, oh. Go to the kitchen. Maybe later I'll eat am. Thank you, Mama. If you just tap and come out, me I check am, make you see am well. See am. If you just tap and come out. I don't know why they cry. Wow, see that girl, see this beautiful girl. Carry am sit down. Dey plait hair for your hair. If you wan plait hair for that girl hair now, as far say her hair never long, you first do this thing, groundnut hair. You plait am line line, small small, small small, small small, small small. Go plait hair. If you don plait am reach like 1 month, you go comot for ground. Then you come dey manage, dey use attachment take dey do am. See how the girl fine, too fine. See the boy wey dey. Fine children. See the way wey you carry them come, you dey swear for the presence of the children. See the second one. See how they fine. You get fine children. Instead of you to dey drink water on top of the fineness of your children, you come social media, come dey blog them, dey fool yourself. I don see am, mama. Okay, you don see am. Okay, ma. Eh? That one now, this girl wey dey see as e fine, see, carry am sit down. Eh? Do a quick bebe for your head. If you don do am now for 1 week to 1 month, e go long. Then you come dey use, you come dey add attachment. You come get work dey do. Because say you no get work, na make you come dey open this your mouth, take dey cry. We no dey, you know say all those things, we no dey pity. You know say my pity, we don see a lot. We no dey pity. Because they say if the calabash is broken, is broken, who yak more? If calabash broke that time for us, aya kwere. When it comes to my issue, you don't go marry. Good night, mama. When it comes to my issue, the man don go marry. Move on with your life. 12 years, now na take day. E no work. Why are you crying? Very ugly. Go take care of yourself. Make you forget the yeye man. Yes! Make go take care of yourself, make forget the yeye man. There is some women that time say man use their bad luck take tie them down. Go and see the women today. Some women, they will say, "Eh, this man now. He no get land, he no get anything. He ain't dress, he ain't wire dress." Awa mi okpe ano gbokwo. Odo, no, odo. How they take dey talk am? Man wey e hand dey spoil woman. Awa mi. You say, "Ah, since when you comot for my life, I don build house, I don get this, I don get this, I don carry my brother enter abroad, I don carry my sister enter abroad." E dey. Then they see the man, e go come your life, your destiny go lock am, swallow the key. You go dey inside darkness with am. You think say na life you dey live. A lot of women. Do you know how many women when they leave their husband? Go and see them today. Go see them. They are okay. You hear say, "Eh, no, na today they marry." Wetin concern you concern marry? The man wey you first marry wey e no work. If you like me go marry, what's your business? Okpanu wey marry or ya marry, you have stayed with this man for good 12 years. Una dey fight every day, fight every day. Which kind like dey there? So women, if you with the husband too fight, eh? The love don spoil be that. The love only warrior. You pack your children down, instead of you to go take care of your children, you pack them down, come dey cry. See how they cry. Which woman want pity for you? Which woman? Na today. Women now, e no concern women. If they like, make their husband go marry. If they like, their husband decide say they want go marry. Na they know. Na before the women dey sew koko go, oh, na before. Na women dey shout. Women, they no dey shout again. Nonsense. I beg you. My people, make I leave una, una good night.